Ok, bơni ayŏng adơi ta hŏ, ta hmâo mông anai hmâo mơnit mông, ƀing ih tŭ ƀiă mông ruă ruê ayŏng adơi kơ ta. Laih dơ̆ng kiăng tơña. Djơ̆ yơh. Anŭn anai ta kiăng ruă ruê kơ tơlơi Yuan anai lĕ ñu tui ñu lĕ anŭn biă mă arăng hmâo mă, ƀing Yuan ñu yua tơpul tổ chức mơ̆ng rơngiao dih, met ñu, mă blik. Mơ̆ng rơngiao ta tổ chức hmâo mă anŭn ur krao prăp met anŭn biă mă ngày mùng 2 tháng 9 tơm dih ur krao samơ̆ arăng hmâo mă hĭ tơ ñu ñu lĕ dơ̆ng anăp anai dơ̆ng blan 10 dơ̆ng tơlơi ur krao mơ̆ng Mi tơ tổ chức hiư̆m pă tơ ih ƀuh met ñu. Ƀing Yuan ur krao kiăng plư đảng ñu anai lah. Ƀing Yuan pơ Việt Nam ta dih hă, pơ anŭn Yuan pơ Mi? Pơ Việt Nam, samơ̆ tổ chức mơ̆ng Mi pơtrŭn. Anŭn, kâo mă ba, kuan anŭn, ñu ba, ñu ba por anŭn mă, hiư̆m pă ñu pơmĭn ñu lĕ. Kâo pơnah anŭn mui dih yơh. Hiư̆m pă ih lăng ñu ur liên quan kơ ta mơ̆n hă? Ñu ur liên quan kơ ta mơ̆n hă? Hiư̆m pă lĕ? Mơ̆ tŏ kơ răng lĕ anai, kâo kiăng lĕ kơ pă anai. Bơni dua gih. Kâo iâu anŭn kơ ñu, yua anŭn dua gih anŭn, arăng iâu anŭn juă lăn hlâo biă, ƀuh lăn hlâo, lăn hlâo biă. Lĕ kiăng čơđai ta anŭn. Anŭn bơni dua gih. Lĕ dơ̆ng anŭn ta răng lĕ anai, păng lăn ta, bruă anŭn mă gĕt ôh yơh. Ta thâo sai. Ta lŏm mơ̆ng hmâo yua, hmâo hơpuă. Tơdah ta ƀu thâo sai, tơdah ta kăn thâo čao, lĕ boh troh ta kăn hmâo. Kơ anŭn, tơ anai, bruă kơ, lĕ bruă kơ. Biă dah anŭn, ta lĕ anŭn, tơdah Jrai ta anŭn, ta lĕ anŭn. Tơdah Jrai ta pô, hmâo anŭn pơ ta dih. Anŭn, ta pơmĭn kơ ta. Pơ arăng pơ dih anŭn lĕ, arăng Jrai ta lĕ rơnŭk anai anŭn, arăng kiăng pah suam ta, ta. Samơ̆ brơi ta, abih bang ƀing ta, anŭn. Đai anai tŏ, đai prŏng tŏ, ta lĕ kơpăt tơngan ta, anŭn. Kơpăt yơh bruă ta, Ơi Adai tơjao kơ ta, lĕ ta khŏm kuar mĭn hnŭn ñu. Anŭn kah ta dưi, anŭn hmâo. Hmâo ngă ôh, Yuan kar, Yuan ngă pah pŭng ia kita čal brơi anŭn, dih anŭn. Anŭn, anŭn pah pŭng, anŭn pah pŭng pơ anai anŭn, ta lĕ kơtuă yơh anŭn, čơđai ta lĕ. Anŭn, ta jăt yơh, anŭn, ta mĭn kơ ta ñu ôh, anŭn, bruă arăng. Arăng kiăng arăng mơ̆n, ƀuh ơi khua ñu lĕ hiư̆m lĕ, ñu lĕ kơ ta lĕ. Ñu lĕ, anŭn plơi ngă. Lĕ dơ̆ng anŭn, ih ngă bruă, anŭn tơreng ngă bruă hŏ. Anŭn anŭn. Arăng lĕ anai, lĕ anŭn, ih anăm ƀuăt ôh. Anŭn, bruă arăng, bruă arăng, bruă ta lĕ bruă ta. Anŭn, ta lĕ anŭn, Jrai ta lĕ anŭn, ta kual samơ̆ ta thâo, lŏn ta hơdơ̆ či thâo yơh anŭn. Anŭn, bruă ta tui či thâo yơh anŭn. Mơ̆ tơl anŭn, mơ̆ng arăng mă bruă anai lĕ anŭn hiư̆m. Mơ̆ tơl ñu wa ñu mă phor lĕ, kâo lah, pơ ih tơ̆ng lĕ, kâo lah, pơ kâo tơ̆ng lĕ, kâo lah, anŭn anai. Ƀing ta sua kâo ta lĕ jai, lĕ arăng kra brơi, anŭn. Samơ̆ ta pơmĭn lăm pran jua ta, tơdah kơ ta nao hĭ, ta lăng kơnuih kơ, lăng pul kơ, hiư̆m pă hơdră ñu anŭn hơdră kơ ta pô hă, hă anŭn Jrai ta lĕ ta anŭn čŏt thêm brơi, Yuan kiăng arăng jing brơi kơ Yuan dơ̆ng. Arăng kra brơi dua gưl yơh, arăng ƀu hmâo kra brơi kơ ta ôh. Arăng dơ̆ng kra brơi anŭn arăng ƀu păn soh anŭn. Ta nao lĕ nao, samơ̆ ta khŏm ñem kơ tơpul ta, kơnuă anŭn tŏ, kơnuă anŭn tŏ, ta khŏm lăng, ƀu djơ̆ lĕ ta lĕ anŭn, ô, Yuan nao, Yuan yŭ, Yuan ngŏ, nao, hu. Ta nao hrăm pơ anŭn, ta lĕ anŭn yơh Jrai, ta lĕ anŭn, Jrai, ta pơdjai dua Jrai pơ. Hiư̆m, tui gih anai, mơ̆ tơl tui gih anai, anŭn, arăng iâu anŭn, mơ̆ tơl mă gih mă kâo, ta juăt hô hô hô, pơ anŭn, hmâo hrơi ñu hiư̆m pă lĕ, ta brŏk ƀuah, anŭn. Ñu nao lĕ, ñu nao ƀu djơ̆ anŭn kiăng pơkra ta ôh, ñu hơr dŏ hrăm ta. Đăm ƀu djơ̆ kiăng pơkra ta ôh, ñu kiăng kơdŏng lĕ ta hiư̆m pă, tơl anŭn arăng djru ñu. Hơr ñu kiăng. Anai anŭn arăng hĭ tơ̆t mơ̆ kâo pơ anai anai. Yua, tơ̆t ƀai dua gih tơ̆ kâo hmư̆ mă. Ok. Yua mơ̆n, Yuan kơ nao anŭn, yua mơ̆n Yuan kơ, yua kơ bruă Yuan kơ, hrŏ ta. Tăn ur krao laih, năm 2001. Truh năm 2004. Truh năm 2008. Ƀing ta nao laih. Anai Yuan kơ anŭn, kơ nao anŭn, yua kơ bruă Yuan kơ yơh. Yuan kơ hmâo liên quan hăng ta, ta nao kơ nao anŭn, kơ yua kơ tăng Yuan kơ anŭn. Kơnơ̆ng Yuan ñu hăng ngoại lĕ, kơnơ̆ng ñu đuaĭ đang đĕč ñu. Ñu đuaĭ đang đĕč, kơnơ̆ng ñu kiăng tơlơi anŭn tuh phao kơtuang, kiăng lĕ anŭn ba ling khan, ñu hmâo tơlơi dưi tơ ñu kơ yua kơ Tui hlue luật ñu nao ký năm 1973 pơ ñu nao ký pơ Geneva anŭn lĕ. Anŭn lĕ ñu mơ̆ mơ̆ tuh phao kơtuang anŭn ôh. Tơ Bắc tơ Nam. Mơ̆ mơ̆ tuh phao kơtuang anŭn ôh. Yua anŭn yơh, ñu hmâo tơlơi dưi ôh, tơdah ta lĕ, ta hmâo ling khan, ta hmâo phao kơtuang, ta tŭ hmâo tơlơi găl. Yua tơlơi găl ta lĕ, ta ka hmâo ký kết, lĕ ta chấp nhận ta thua ôh, lĕ ta ka hmâo ký kết, lĕ ta đầu hàng kơ ñu ôh, lăn ta dŏ lăn ta. Čar dŏ čar ta. Ala dŏ ala ta. Yua anŭn yơh, Yuan lĕ, ta ƀuh lĕ ñu lợi dụng ta, lĕ ñu iâu thư ană Đêga ta. Kiăng kiaŏ tui ñu anŭn lĕ, ta lu ană Đêga ta kiaŏ tui anŭn. Yua kơ lĕ, arăng kiăng mă tơlơi kơtang ta anŭn. Arăng kiăng kơ iâu hrup ala anŭn. Đŏk ñu anŭn. Arăng ƀuh lĕ ala anai, đŏk snăk ala anai. Samơ̆ hiư̆m pă arăng kiăng kơ anŭn ñu hmâo đŏk tơ mơ̆. Anŭn lĕ đŏk či đŏk, kơ arăng mă pi ala anŭn lĕ, arăng lu pơjrao dơ̆ng, arăng klŏ dơ̆ng kiăng pơsuaih mơnuih. Anŭn yơh Yuan ñu mơneč, Yuan ñu ngă anai. Samơ̆ yua mơ̆n, sa dê mŏk lĕ anŭn, Yuan ư krao bruă Yuan kơ, samơ̆ yua yơh, ta lĕ bruă ta. Yua kơ Yuan ñu anai, kơnơ̆ng ñu nao ur krao, ñu đuaĭ đang ñu đĕč ñu. Kơ ta lĕ, ta nao năm hăng tơlơi găl ta mơnuih pô lăn. Tơlơi găl ta mơnuih pô lăn. Yua kơ Prăng brơi kơ ta tự trị lĕ, tháng 5, là ngày 25, thŭn 1946. Yơh, yơh. Yua anŭn, tơdah arăng mơ̆ ký ôh kơ ta, Prăng mơ̆ ký ôh brơi kơ ta tự trị, anŭn lĕ arăng mơ̆ thâo krăn ta mơnuih pô lăn ôh. Yua anŭn arăng brơi kơ ta 11 sem gru, akŏ mơ̆n anŭn. Yua arăng krăn kơ ta, yua anŭn djăp kơ ta, yua anŭn arăng thâo krăn ta mơnuih pô lăn. Yua anŭn Yuan ñu huĭ kơ ta. Yua Yuan huĭ kơ ta. Djăp ih ngă anŭn, ih arăng thâo krăn ih mơnuih pô lăn. Yuan ñu mơ̆ yua Yuan ñu. Ih thâo mơ̆ Yuan hă ƀă. Tơdah ñu rơngai, ăt Yuan Bắc, ăt dŏ hrŏm mơ̆n. Yuan Nam dŏ hrŏm čang kua lăng ñu đuaĭ đang đĕč. Ta lĕ tơdah ta hmâo tơlơi rơngai, Bắc ta kiaŏ đuaĭ mơ̆n. Nam ta kiaŏ đuaĭ mơ̆n. Anŭn arăng huĭ kơ ta. Yua kơ lăn ala ta lĕ, ta lĕ anŭn, Prăng đĭ nao tơ lăn ta lĕ, ƀu hmâo sa čô Yuan ôh. Yuan đưm anai ñu ngă hlŭn Prăng. Ñu ngă hlŭn Prăng anŭn lĕ. Prăng ba nao mŭt nao tơ lăn čar ta anŭn lĕ, ñu kra glan, kra glan, anŭn glan dêh, anŭn lĕ glan Prăng, glan Prăng anŭn. Glan Prăng, glan Prăng anŭn. Anŭn. Ƀuh mơ̆, Prăng Yuan anŭn kơnơ̆ng ñu hơ̆k mơ̆ đôč. Prăng đôč pơkra glan anŭn, mơ̆ng Hà Nội ñu đưm ñu jing hlŭn Prăng. Anŭn Prăng ba anŭn lĕ, ñu kra glan anŭn, ñu ƀuh lăn hiam, sang hiam, lăn ta hiam, djăp ta hmâo tơlơi hơdip. Ih ƀuh yơh? Anŭn. Ñu ngă hlŭn Prăng. Tơdah anŭn yơh Yuan ñu huĭ kơ ta. Bắc ñu dŏ plư ta. Nam ñu dŏ plư ta. Kĭt ñu plư ta, kiăng kơ ta pơhil bruă ta. Pơjơ̆ bruă ta. Kĭt ta pơhil bruă ta. Ih kiaŏ tui Bắc, ih kiaŏ tui Yuan, ih kiaŏ tui Nam. Pơta hmâo blah ta Yuan. Pơta pơblah bruă ta. Yua kơ lĕ arăng kiăng kơ mĭt tơlơi pơgôp ta. Tơdah ih hmâo tơlơi pơgôp anai jing ih gleh ih či hmâo lăn čar. Yua anŭn anai ƀing ñu anŭn, tơdah ta hmâo tơlơi pơgôp lĕ, ta hmâo tơlơi dưi, ta kiaŏ đuaĭ Bắc, ta kiaŏ đuaĭ Nam. Arăng thâo abih ñu thâo. Yua kơ tơlơi anai lăm yua mơ̆ng rơnŭk ta anai, mơ̆ng ơi khua ta Bham Ñuôl tổ chức Ba Ya Rka. Ih ƀuh hă? Tổ chức Ba Ya Rka tal ơi khua ta Bham Ñuôl djai ti čar Kur anŭn. Campuchia. Tơlơi ñu đuaĭ anŭn. Ñu đuaĭ kơ yua kơ ñu mơ̆ tui čiu kơ Việt Nam Cộng Hòa. Anai, mĕt ñu. Anai, kâo tơña ih biă kơ tơlơi tlaih čun, tơlơi yơh tơlơi anai. Anai tơlơi dưi ta anai hŏ. Tơlơi dưi ta hmâo jao laih, ñu iâu phong trào Đêga đòi độc lập nhằm khôi phục nhà nước Đêga đã được công nhận ngày 27 tháng 5 năm 1946. Anŭn ñu lĕ, pô ký sắc lệnh anai tơlơi dưi, hmâo 1946. Tui ih ƀuh tơlơi dưi laih ta yua hơget mă mơ̆n truh pơ anai ta ka hmâo tơlơi dưi arăng truh pơdjai nanao, hră arăng brơi tơlơi dưi ta laih. Yua pă ta ƀu hmâo ôh tơlơi dưi anai, ta dŏ ngă hlŭn nanao truh anai lĕ. Ih pơblang lĕ ană ƀôn sang ta thâo. Anŭn hă, kơ yua kơ tơlơi dưi ta arăng brơi, samơ̆ kơ yua kơ ta ƀu kiăng ngă ta pô ôh. Ta thiếu thì nó thiếu, bắt thì nó bắt. Ƀuh yơh. Kơ cuối cùng anŭn tơlơi dưi ta anŭn arăng, tơlơi dưi ta anŭn arăng brơi samơ̆ hrup lĕ ta ƀu thâo yua ôh anŭn, kơ jơlan ta ƀu thâo yua, ta yua. Hlăk anŭn tơlơi dưi kơ ta anŭn Yuan lĕ hlăk anŭn lĕ. Yuan anai, Yuan Hà Nội lĕ, hlăk anŭn lĕ, ta lĕ, ñu brơi tui lĕ. Yua kơ ñu ƀuh ta blah cách mạng anŭn. Ta đu Prăng anŭn. Ta đu Prăng blah Việt Minh hlăk anŭn. Anŭn Prăng brơi anŭn. Prăng brơi kơ ta tự trị anŭn. Tơlơi tui kơ ta. Samơ̆ tơlơi ta anŭn, hlăk anŭn lĕ ta arăng kiăng yua ta ngă, anŭn ngă khua, Jrai ta pô anŭn ta hmâo ta thâo ôh. Jrai ta hmâo tơlơi thâo ôh. Hlăk anŭn lĕ Prăng kiăng kơ ană Đêga lĕ, nao hrăm pơ čar Prăng, nao hrăm čar Prăng samơ̆ amai ama ană Đêga lĕ ñu ƀu brơi ôh lĕ huĭ kơ ană kâo nao pơ dih ƀu thâo glaĭ, huĭ arăng ngă sat kơ ană kâo. Huĭ arăng ngă sat kơ ană kâo, ană ƀu thâo glaĭ. Pô ta hmâo tơlơi thâo anŭn jing ta dŏ tơlơi kŭt tui Prăng. Anŭn anai Yuan ñu ƀuh tơlơi anŭn anai. Yua kơ ta dŏ tơlơi tui Prăng anai Yuan ñu mơneč ñu lĕ. Yua kơ ta hmâo tơlơi thâo hrăm brơi thâo kiă kriê ta pô lĕ. Ta thâo git gai lĕ. Anŭn ta dŏ tơlơi tui Prăng. Anŭn Yuan ñu ƀuh lĕ. Ta dŏ tơlơi tui Prăng lĕ anai hiư̆m pă kiăng ta mơ̆ mă lăn ta ƀơdah ñu blah Prăng anŭn. Prăng rŭk ih či mơ̆ mă lăn ta. Yua kơ ñu chiến tranh Điện Biên Phủ anŭn. Ƀuh Prăng, lĕ Prăng thua Điện Biên Phủ, ñu Prăng thua ôh. Kơ yua arăng phat đĭ anai. Prăng nao ti Đông Nam Á ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ƀu tơlơi rŭng răng, tơlơi blah wang. Anŭn arăng brơi Prăng rŭk. Anŭn jing arăng brơi tơlơi tui kơ ta, tơlơi tui kơ ta anai yua kơ ta mă thâo djă ta pô. Tơdah ta ngă khua ta pô, ngă ăn ta pô. Jing lĕ, Yuan ñu ƀuh lĕ, ta dŏ tŭ kơ tui Prăng, tơdah ta ngă khua ta pô, git gai ta pô anŭn lĕ. Ñu ƀu blah Prăng. Ñu blah ta. Ta ñu blah Prăng, Prăng rŭk kơ ñu mơ̆ mă lăn ta. Yua kơ ta hmâo khua hmâo kĕt ôh, kơ ñu hăng ta dŏ, ta dŏ ñu ƀu lĕ. Anŭn hă? Hăng ta dŏ, dŏ ñu, ñu Prăng rŭk ƀu lĕ. Yua kơ ñu hmâo tơlơi thâo ñu lĕ Yuan lĕ ƀơdah ta dŏ gŭ tơlơi tui ñu, ñu dŏ git gai ta. Yua lĕ. Anŭn anai truh kơ anŭn. Truh kơ vua Bảo Đại dơ̆ng lĕ. Anŭn anai vua Bảo Đại dơ̆ng lĕ. Năm 1950. Prăng vua Bảo Đại lĕ. Vua Bảo Đại lĕ ñu dŏ tơgŭ tơlơi tui Prăng. Ñu anŭn ñu čang ngă, ñu git, ñu ngă lĕ. Hră mơar lĕ. Jing kơ Prăng hăng ta lĕ Yuan. Vua Bảo Đại lĕ jing sa. Anŭn anai, ñu ña Prăng sa mă tơnai, tơnai, tơnai. Samơ̆ dŏ Ngô Đình Diệm mơ̆ ư ôh tơlơi anŭn. Anŭn truh kơ năm 1955 lĕ ñu pơglưh vua Bảo Đại. Anŭn ñu pơglưh vua Bảo Đại kơ anŭn. Ngô Đình Diệm anŭn đĭ ngă thủ tướng tổng thống. Jing kơ hră mơar ta jing kơ mơ̆ lŏ ƀuh tơ ƀing jing pơrai pơđĭ pih, dŏ Prăng kơ brơi kơ ta pơ anŭn. Ñu pơrai pih jing. Jing Việt Nam Cộng Hòa đơi git gai ta. Tơlơi tui arăng brơi, samơ̆ yua kơ ta arăng lĕ anŭn, ta ƀu djơ̆ ngă khua ta pô, ta dŏ tơgŭ tơlơi tui Prăng mơ̆n. Tơdah ta ngă khua ta pô hă. Ví dụ anai, tơlơi, tơlơi, tơlơi tui arăng brơi, samơ̆ yua kơ dŏ tơgŭ tui Prăng. Kơ si mĭ ƀuh ih. Yua lĕ, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa yang dŏ ƀôn sang anai, tơ mŏk, tơ kơ tơña biă kơ tơlơi anai dŏ. Pơtơi ih ƀuh mơ̆ng hlâo dih tơ, kơ tơlơi bruă mă lĕ dơ̆ng kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ anŭn ră anai hmâo dua tơpul hmâo sem gru. Sem gru ơi khua ta phŭn pô sang jơnum ană čư̆, lĕ sem gru pô kơ pul, tơma mă pul rơnŭk krŭ djai đưm dih anŭn. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh tơlơi anai lĕ. Tơi. Ơi. Kâo laĭ anai kơ ñu hil tăm yơh, kâo laĭ anai. Sĭt ta hil, arăng bình luận ñu lĕ hil dơ̆ng kâo. Anai, tơdah kơ kiăng thâo anŭn, samơ̆ kơ prŏng kơ pô, yua ta laĭ anŭn. Bruă anŭn ta ƀu đaŏ đưm ñu pha, ta đaŏ anai ñu pha. Anŭn. Kơ tơdah kâo laĭ ôh anai, kơ anŭn tih gar ai kơ, ôh tih, ôh anai gar ai kơ, anŭn, klĕ piă anŭn. Ta ƀu arăng thâo luôn anai, hiăp klă anŭn ta mĭ ƀu hmâo ƀing wơ̆t pơ anai, ƀu wĭt pơ dih, ta lĕ jing mơnuih ƀôn sang, anai yơh. Kâo mơ̆ng pơblang brơi gih anŭn, čang gih thâo hluh pơdah anŭn, huĭ gih tơ hiư̆m thâo gih pơmĭn gih anŭn kâo ƀu thâo yơh, kâo kâo anŭn ƀu thâo weh lăn pă đơi yơh. Hiăp tang biă wă, hiăp nang đơi, hiăp tang biă wă. Mơ̆ hiăp tang anai. Kâo laĭ pô anŭn, laĭ kơ mui anŭn lĕ, dua mơ̆ ơi khua anŭn lĕ. Pơkra anŭn kơ dih. Pô, kâo ƀing wa ñu mă por anai, anai, anai. Ñu djru, ñu djru, ñu djă anŭn lĕ. Kâo pơblang rơđah mơ̆n anai, hơi dah wa ñu hil anŭn, anŭn. Ai ñu, kâo mă hil dah, ñu thâo hil lah. Ñu pô đĕč, anŭn, ƀu djơ̆ kâo pơtuah, ƀu djơ̆ hơget ôh. Arăng, anai, pơanăp kâo ƀu kiăng čih ôh, ƀuăn tơ, kâo tơm ngă kiăng kơ dih mơ̆. Anŭn, lĕ kơ wa mơ̆ anŭn, wa rông anŭn, čăk lĕ kơ kơman ta anai. Čŏk lă kơ Yuan biă tih. Čŏk anŭn lă kơ prong Yuan anŭn nè, Yuan yua ba sŏk wang. Anŭn nè. Yua ba sŏk wang. Anŭn. Anŭn, arăng anŭn blah anai, blah anai, blah anai, blah anai, klưh lĕ ƀing ñu anai, rŭ đĭ anai. Anŭn, pơanăp tih anai. Anŭn, čang čai anai lĕ arăng blah anŭn technology anai lĕ, anŭn arăng yua technology thŏng, Yuan lĕ hóa học anai. Arăng tŭ hóa học anŭn, lĕ ƀu kơtang, lĕ ƀu kơtang arăng ngă anŭn, anŭn. Anŭn anai lĕ, arăng ngă anai lĕ, lĕ kơ kŏ mă anai, arăng ngă anai anai. Anŭn, lĕ kơ prong anai anai, arăng ngă anai anai. Lĕ kơ warong anai, arăng ngă anai. Čŏk tơ̆ng kơ biă anŭn anai, pơanăp tih anŭn, arăng tih anŭn ngă ñăm pŭng anai. Anŭn anai anai. Anŭn, klưh anai, rŭ dŏng anai kyâo pơkăl anai. Yua kyâo pơkăl anai lĕ, arăng yua phŭn tơlơi hơdip. Čar dih nao pơ ta, čar dih nao pơ ta, ta ƀu laĭ ôh plih čăm gram. Anai arăng nao pơ anŭn ƀu djơ̆ arăng nao đôč ôh, nao bruă UN anai. Nao kĭ hră mơar anai, nao bruă tơlơi đaŏ anai, arăng tŭm mơ̆ng tih, mơ̆ng tih, mơ̆ng tih anai. Anŭn, bruă anŭn. Pô anŭn, ƀing wa ñu djă lĕ kơ kŏ mă anai, ta thâo, ta pô kơ. Ñu mơ̆ng anŭn lăm lăm ñu anŭn lu mơta anai. Kâo ră ruai ƀu djơ̆ kâo ñik pĕ blơi ôh yơh. Yang tui đe ta anŭn anai, yua ñu tŭ kơtuai glaĭ ñu anŭn anai, amĭ ama ñu čăm, hăn anai. Ñu kiăng ruă kŏ ñu mơ̆n, lŏn ƀing ñu phŭn biă mă lĕ, ñu Hà Nội tih ñu, thủ đô ñu lĕ Thăng Long, anăn ñu đưm tih, glăk phŭn. Yuan ñu hmâo mơ̆n lŏn ñu, lŏn ñu gah Văn Lang tih, lŏn ñu hơgah anŭn gah Trung Quốc mă. Lŏn ñu, kơnung djuai ƀing ñu tŭ, anai tŭ kơnung djuai ƀing tih. Samơ̆ anŭn lĕ tơdah ta anăm kar glaĭ ñu, ñu đuaĭ glaĭ truh pơ anih ñu đăp, Hồ Chí Minh ñu laĭ mơ̆n, ta dŏ lŏn arăng, tơ arăng kar glaĭ ta truh, pô glaĭ ta truh pơ anih ta anai jing ta thua arăng yơh. Anŭn anai. Anŭn lĕ, kơnơ̆ng anŭn lĕ, Yuan anŭn, Yuan nao blah ƀing Čam anai, năm gưl, năm gưl ƀing ñu blah. Anŭn kah, mơ̆ng čai ƀing ñu truh pơ anai anŭn. Anŭn, Čam gơ̆ đuaĭ anŭn, gơ̆ nao pơ ta jing čem rông ană plơi pla ta anai tih anŭn, tih anai, tih anŭn, jing ta hŏk mă gơ̆ yơh, jing yua gơ̆ thâo tơlơi ƀuh ƀơ̆ng anai tih dơ̆ng. Anŭn, arăng yua anŭn, gơ̆ hăng ta anŭn, brơi gơ̆ git gai. Jrai tơlơi kar lĕ gơ̆ blang ta biă anŭn, Jrai tơlơi hăn anŭn. Yua gơ̆ thâo čem anŭn, tui ƀing anŭn, ƀing pơ Mi tui anai anŭn anŭn. Kar lĕ ƀing lia mă bruă tui anŭn anŭn, čem rông ană plơi pla čar Mi, hăng Mi, hăng bit tui anŭn anŭn. Anŭn, pô anŭn, pô ƀing djă, pô lĕ kơ kŏ mă anŭn, mơnuih ta mơ̆n, pơhiăp ta mơ̆n, yua arăng yua ƀing ñu anŭn ba blai tơlơi hưt, yua kơ lĕ. Arăng thâo mơ̆ lah ƀing ñu gah than, arăng lĕ tơlơi blah wang lah. Wang anŭn yơh arăng tui nao. Anŭn yơh. Tui warong anŭn arăng thâo mơ̆ lah, ñu bruă anŭn lah. Anŭn tơm yơh arăng nao. Arăng blah anŭn anai anŭn arăng ƀu hmâo lĕ pao lĕ, pao lĕ. Mơ̆ng hră mơar arăng anai, Yuan lĕ pao anŭn, pao či arăng anŭn, arăng blah anŭn. Anŭn arăng nao blah ta tơl sang, tơl sang biă. Ih ƀu thâo čum ƀâo, ih ƀu thâo git ôh, kơnơ̆ng ih ruă mă djai, ih duăm mă djai. Anŭn. Mơnơ̆ng anŭn ƀu thâo ƀâo, ih mă tơngan hăng pô ƀai, tơl ih mă tơngan hăng ñu dŏ. Ruă ih ƀuh Yuan, Yuan ñu ngă anŭn Kim Jong Un, anŭn adơi Kim Jong Un, anŭn Hàn Quốc anŭn, anŭn Korea anŭn, anŭn, hiư̆m lĕ. Nam. Mă ngăn đôč, ăt dŏ djai ñu ƀơ̆ng mơ̆ng ară anŭn. Anŭn, kơđŏng ară ta. Anŭn, ƀu djơ̆ lĕ, ƀu djơ̆ lĕ anŭn, ta lĕ, ôh, ih djă kơ, anŭn kơ mă anai ăt. Ih lăng lĕ hiam yơh, ih lăng yơh, ih lăng lĕ kơdrưh yơh. Samơ̆ anŭn bă blai drah kơtăk soh, drah kơtăk ơi yă đưm anŭn, hơi kơ ƀu thâo. Arăng guai gơ̆, arăng laĭ ta mơnuih sat. Gah mơi anai anŭn, gah mơi kơ anai anŭn. Tơdah anŭn arăng ngă anŭn mơnuih phung, ƀu hmâo ngă hơčâo hơjăn ta ôh yơh. Ta kơnơ̆ng ta, ta pơnăm gŏp ôh. Anŭn. Arăng nao lĕ, mơ̆ng blung lĕ anŭn Jrai ta lĕ ta hiăp hlâo arăng, hiăp liêñ, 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 liêñ anŭn. Bruă arăng ngă ih riu, ih rơngŏ, ih riu, ih rơngŏ. Anŭn bruă ƀing Liên Hiệp Quốc, anŭn ƀing čar phung anŭn. Anŭn ƀing ñu anai, anŭn, ñu djă kơ mă kơ đi čar kơ tui ƀing warong anai, anŭn gah yŏng kơ anai, anŭn ƀing anŭn wa ñu mă phor anai, anŭn ƀing wa kañ anai, anŭn. Thâo yơh. Anai anŭn, ơi Duen ñu anŭn, kar lĕ dŏ hơdip yơh, samơ̆ hret kơ tuai ñu anŭn tơnap anŭn. Tơnap yua hơget lĕ, arăng hlâo, arăng tơlơi rŭ pơdŏng lŏn čar, arăng kơtuai, arăng ƀuh phŭn, hăn anŭn. Phŭn kha ñu ƀơi, pô anai, phŭn kha ñu ƀơi, phŭn kha ñu ƀơi, hăn. Ta lĕ ta kơ, ta lĕ ta kiăng lĕ Yuan lĕ 100% ta ƀu kiăng dŏ tơm Yuan, Yuan hăng ta kiăng kal, hăn. Mơi kơ kai mơ̆n mơi. Mơi kơtang hlâo, mơi, yua hơget lĕ, mơi hmâo mơnuih čar anai, mơi. Yua hơget lĕ. Samơ̆ mơi lĕ Yuan ƀu hmâo hộ chiếu ta ôh Yuan. Ih thâo lu mơ̆n. Ơ, lah yơh. Thâo lu ƀu? Ƀu đang mă hơtŏ anŭn đơi. Leh dơ̆ng anŭn tơdah arăng lĕ, kơtor kuih hăng pơdai. Anŭn lĕ arăng iâu anŭn hơbĕ tơdeng mơ̆ng dih, hơbĕ tơdeng mơ̆ng dih, dưi ngă bruă anŭn. Ƀing gah tơlơi đaŏ mơ̆n dưi ngă. Pơ ta ñu gah lĕ arăng lĕ anŭn, pô lĕ gru ƀing gơ̆p ta djă anai, ƀing wa ñu mă pơr djă anai. Yơh, ta ñu anŭn arăng iâu djai mơtah anai, anai, tăm yơh. Yua hơi ta ƀu hmâo kai djă tui anŭn Y Quynh anŭn anai. Tui kơ ruai lĕ Y Quynh tui anai tui anŭn, tui anŭn, tơnap. Mơ̆ng ta nao bruă anŭn, bruă mă arăng krư̆, ata. Anŭn, bruă anŭn yơh anŭn. Ôkê, bơni ih lu đah Erwin, djơ̆ laih, ƀơi kâo tlaih čun ƀiă tơlơi ta pơhiăp anai đah. Tui kâo pơƀuh anai hŏ, kâo ƀuh anai lĕ, thâo mơ̆n anai ñu ta lĕ, sang jơnum pơ čar Mi ih mơsĕ mơ̆n djăp tiểu bang lĕ ñu hmâo sem gru ñu. Sem gru sang jơnum hmâo mơ̆n. Tui kâo ƀuh hơdră anai lĕ, tơlơi ta krŭ. Tơlơi kơ lŏn čar ta anai lĕ Prăng hmâo dưm, lĕ sem gru lĕ tui kâo ƀuh anŭn kâo xác minh lăng kơ tơlơi sem gru anŭn lĕ ƀu djơ̆ abih bang sem gru soh djơ̆ sel đôč. Tui ñu ih dŏ tiểu bang ƀơi anŭn ñu hmâo sem gru anŭn. Ih dŏ sang jơnum ƀơi ñu hmâo sem gru anŭn. Tui kâo ƀuh sem gru kơyâo pơkăl anŭn lĕ sem gru sang jơnum gơ̆ đơi ah, tui kâo ƀuh hŏ. Ƀu djơ̆ sem gru đĭ čar ôh. Ƀu sem gru kơ tơlơi kâo rơmian anai kâo ƀuh yua ơi yă ta ơi kâo pô anŭn djai. Djai yua sem gru anŭn. Yua anŭn tơlơi kơ đĭ čar anai lĕ Prăng ñu hmâo xác nhận tơ kâo hmâo răk lĕ anai lăm lơ 27 blan 5 thŭn 1946. Sem gru anŭn lĕ, tơlơi anai lĕ jing ta tlaih čun ƀu djơ̆ kơ dih. Sem gru ơi mơtuôt ñu pha mơ̆ hŏ, sem gru ơi mơtuôt ñu hmâo kơdrĕč kơdrĕč anŭn hŏ. Sem gru anŭn hmâo djai mơnuih, sem gru anŭn. Sem gru kơ rơmian lĕ đưm đă rơhlâo mơ̆ng pă. Sem gru kơ rơmian lĕ, yua ơi yă đưm đă rơhlâo dih lĕ, ñu đŏm pô lŏp nah. Ñu hyu bia, hyu tŭ mơnơ̆ng mơnŏ, tŭ dram gơnam. Truh pơ Thái anŭn mơ̆n ñu dih. Tơ anŭn anai arăng dŏ yua kơ sem gru lĕ, sem gru tơlơi lŏn čar dŏ kơ kiăng dŏ kơ ƀuh hŏ. Pơ sem gru ơi mơthom, wia mơthom ngă anŭn lĕ, thŭn 2001 anŭn lĕ. Ñu hmâo sem gru lĕ, sem gru kơ sang jơnum gơ̆. Kâo ƀuh anŭn dêh ah. Hiư̆m pă ƀing mơnuih pơkŏn, anŭn ñu đing kơ ta rơwen ta ƀu thâo ôh. Ta mơnuih ta anŭn đa thâo tơ anai, đa thâo tơ adih anai yơh. Cộng sản anai mơsĕ mơ̆n, cộng sản lu sem gru mơ̆ cộng sản dêh ah. Anŭn lah. Kâo ƀă ƀă dih anai. Lah kơ anŭn tŏ, yă, bruă anŭn lah. Jrai ta laĭ anŭn lah. Ta pô mơ̆n kơ, samơ̆ Jrai ta laĭ ƀă blai tơlơi hơ̆ yut anŭn. Yua kơ lĕ, kâo laĭ brơi gih tui anŭn lĕ. Kơđi čar arăng iâu anŭn pă blai tơlơi hơ̆ hyưt, ƀu djơ̆ lĕ arăng ngă sui ñu yơh. Anŭn yơh. Arăng pơdjai anŭn, pơdjai anŭn yơh. Arăng ƀu hmâo pioh kơ ta ôh, anŭn đôč yơh. Anŭn, tơl ta truh yơh anŭn, bruă anŭn lĕ mơ̆ng laĭ, gih tơl ƀu djơ̆, tơl hmâo anŭn. Anŭn, ngă, Yuan lĕ ngă, lĕ kơ thể thao tŏ lĕ, anŭn. Arăng ƀu hmâo ƀuh gih ôh yơh bruă anŭn. Samơ̆ jơlan gih tơjâo anai, anŭn, arăng kơnăl ƀu yơh. Ơi, anŭn, gih kiăng thâo rơđah, anŭn arăng kơnăl ƀu yơh. Anŭn, yua kơ lĕ, arăng kiăng glưh pô anai, glưh pô adih, glưh pô adih, rŭ pô anai. Anŭn yơh. Arăng ƀu hmâo lăng, ôh, ih kơtang ih, ôh, ih hiam ih, ôh, ih rơgơi, arăng ƀu lăng anŭn ôh. Arăng anŭn čar prŏng đơ pă, anŭn ăt dŏ ƀuh sa đôč. Anŭn yơh. Hiư̆m pă anai, ayŏng tơña ih biă. Pơ hiư̆m pă ta kơdih anŭn ƀu kiăng ur krao, ƀu kiăng gơ̆t ta dŏ klŏm ban anŭn ñu kiăng mơ̆ dơi. Bruă ur krao, ta rơkâo arăng, arăng djru ta, ta nao, tơdah ta ƀu nao, lĕ djru ta. Nah, ƀuh yơh. Anai ta kơm anai kâo kiăng blah, anŭn lĕ kâo kiăng dơi ah. Anŭn kâo nao blah hĭ pran kâo. Yơh mơ̆n ih pơmĭn, bơ ih tơ̆ng ba ñu mă por, tơ̆ng ba ih pơmĭn ih. Hă? Bơ ih pơmĭn ih. Yuan lĕ kơ ƀuh, tơdah ta hiăp, lăng tô Liên Hiệp Quốc tố cáo ñu tŭm wơ̆t lĕ. Lĕ kơ nhân quyền lĕ. Tơjuă lĕ đaŏ, sơngă ñu plư mơ̆. Tơkrah ñu ngă. Tơkrah ñu ngă. Kơnơ̆ng lĕ tơdah lĕ, ta Jrai ta tơdah lĕ anŭn, lĕ lăng mă ană Israel lah. Ƀuh ană Israel. Ñu rơngiă lŏn čar 70 thŭn lah. Yua Mi brơi ñu, ñu glaĭ đuaĭ đač. Mi brơi phao pơtlang ñu lĕ. Anŭn ñu tĭng mă lĕ. Yua lĕ, Yuan anŭn rơkah ƀơi jai lĕ Yuan anŭn lu. Ta lĕ lăng tô Liên Hợp Quốc anai anŭn tố cáo Việt Nam vi phạm nhân quyền. Mơ̆ng năm 2001 truh kơ anai. Samơ̆ ñu ƀu djơ̆ mă. Ñu ƀu djơ̆, ñu anŭn kơ ta čê ñu mă lăm ñu mui ôh. Ñu mui ôh. Yua anŭn kơ Mi, dŏ brơi Israel, Israel ñu lăm čar ñu 70 thŭn. Lăm Mi brơi phao pơtlang, ƀuh, ană Israel ñu ƀu ƀuh lĕ. Ƀuh lĕ anŭn Mi lĕ ta ih kiăng hmâo lŏn čar ih. Anai Mi brơi phao kơtuang, samơ̆ ih blah. Yua lĕ arăng mă djai kơ ta. Ta tŭ djai sa ai. Anŭn Israel lĕ. Israel ñu djai. Ñu tŭ drah, ñu blah lĕ. Anŭn hmâo lŏn čar truh kơ anai. Anŭn kâo tơña hơtŏk ih anŭn, jơlan tơlơi hơtŏk lĕ pơñŏk lĕ ih anŭn. Ih pô mĭn tui anŭn wa ñu lĕ lư mơ̆n hă, ih pô mĭn ih pô. Tơdah arăng brơi phao arăng djru lĕ, tơdah lĕ, tơdah ƀuh, yua kơ ta lĕ, yua kơ ta lĕ, Yuan rơneh, tơdah ta nao ƀơ̆ng bah soh anŭn. Yuan ñu mơ̆ pơdơi ôh ta lah. Ta lĕ tơdah phao anŭn ƀuh. Mơ̆ng truh kơ arăng tố cáo nhân quyền, ñu brơi lĕ, brơi kơ ta jĕ. Ñu mơ̆ ta rơkâo ƀơ̆ng bah soh lah. Kơnơ̆ng tơdah arăng djru ta, arăng brơi phao kơtuang anŭn, anŭn yơh, yua kơ arăng djru ta, arăng tơlăng ta. Ta mă pơgop lŏ ta, anŭn yơh ta ƀuh. Anŭn arăng mă thâo djru ta. Arăng či brơi kơ ta phao kơtuang. Anŭn lĕ arăng mă brơi hrŏ ih ană Israel. Samơ̆ arăng lăng kơ ta anŭn. Anŭn yơh, hlâo dơi ta lĕ ƀơ̆ng bah soh Yuan mă brơi ôh. Lăng tơdah ñu brơi kơ ta ñu djru lĕ. Lăng năm 2000 lĕ dŭm pluh thŭn lĕ. Truh kơ anai, samơ̆ brơi lĕ brơi kơ ta ñu či ngă kơ ană Dega. Ñu mơ̆ huĭ ôh. Mă lăng tŭ, tơjuă tŭ, ñu mơ̆ huĭ ôh. Lăng anai, tŭ kâo mă lĕ anŭn kơ lên án ñu. Ôh yă. Ta rơkâo ƀơ̆ng bah soh anŭn. Mơ̆n anŭn, dua gih jing yua anŭn, tơlơi pơmĭn dua gih anŭn, tŭ jơlan tơlơi kiăng hơnai, hơnai păng dŭl lĕ. Kiăng hơnai sui thun kâo dŏ sa krŭ sui pơ kâo pơnăm ta. Ta tha lĕ dŏ, ană ƀôn sang ta djai lĕ. Ơi yă mĕt wa khŏm tuan ta djai lĕ. Ta kơ dŏ klŏm ban nao yơh anŭn thun ƀin. Yuan Mi ƀu hmâo mông rơbeh. Ƀu hmâo hrơi lu ôh lah. Ta ngă kơ ta ñu, ñu kơ djru ta. Pô phat kơđi anŭn lah. Ih lăng pô phat kơđi. Ƀu rai phat kơđi, ƀu dŏ anŭn Thiên An Môn lĕ. Trung Quốc ngă lĕ. Ƀu Trung Quốc ngă anai anŭn, ih djăp tăt kiu anŭn ih Yuan ñu ngă kơ ta anai. Kiu ti Yuan, kiu ti Yuan anŭn mơ̆ng lĕ anŭn. Ƀing Việt Nam ta năm kiu anŭn, ta ba rơngiao anŭn, ñu tŭ plư ñu lĕ. Ñu tŭ krŭm ñu lĕ. Cuối cùng anŭn ta djai ta anai anŭn. Anŭn kiu ñu ngă anai. Ñu ƀuh mă Thiên An Môn ƀu Trung Quốc djai lĕ. Hră hră lĕ, pơnah Thiên An Môn Trung Quốc lĕ. Cuối cùng anai, anai djăp tăt ñu ngă anai. Ƀuh yơh. Anŭn anai Yuan tŭ ngă kơ ta anai. Tơdah ta anai ƀơ̆ng bah soh ta anai Yuan ñu ngă kơ ta. Ƀuh Thiên An Môn lĕ. Yuan kiu ñu ngă Trung Quốc lĕ. Kâo pơbah kơ gih hă. Ih thâo lu mơ̆, yua kơ lĕ, yua kơ lĕ anai. Anŭn arăng yua kơ đi čar anŭn ƀing ñu ngă anŭn. Ui blŭng, ñu blŭng lĕ, ñu čruih lĕ. Ui blŭng, ñu tơlah ui ñu čruih lĕ. Đi čar anŭn, lĕ gih mơ̆ thâo lu yơh anŭn. Anŭn yơh. Ih ngă hiư̆m pă ui gih mơ̆ng dŏ jah anai nao. Tơña dua gih. Dŏ jah anai nao hă? Kâo lĕ hlâo hă? Ta kâo lĕ anai nao, kâo lĕ hlâo. Ui dŏ jah anai nao lĕ yua mơ̆ng ană ta pô. Ta pô anŭn ngă bruă anŭn ta pla boh kyâo ñu hmâo dŏ boh ană plơi ñu dŏ ƀơ̆ng yơh. Tơdah pla boh kyâo ƀu hmâo boh ôh anŭn ƀuh thun lĕ leh, ƀuh thun lĕ leh dŏ klŏm ban anai nao ană ƀu plơi pla ñu dŏ mơ̆. Rơngiă ta ngă bruă lĕ ngă ană ƀu plơi pla, ƀu djơ̆ ngă ta pô ôh. Yua dah quốc tế lĕ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu mă bruă ih hmâo mơnuih tơpul lu kah, ñu thâo djru kơ ih. Tơdah ih hăng kâo tlâo ta đe nao ƀơi Hội đồng khă dah ih hmâo hră dŏ, arăng ƀu thâo dưm ƀơi bruă đi čar ôh. Kâo thâo anŭn dơi ah. Ƀơi ih hiư̆m lĕ, mĕt ih mă phor. Ba ñu dŏ. Tui kâo hă, abih bang ta lĕ, rum lĕ. Djăp ƀơi čar lĕ, djăp arăng lĕ, arăng ta lĕ, rum lĕ, arăng lĕ, arăng hmâo pơdơi anŭn. Ơi, ta lĕ anŭn thun, thun blan anai ta nao rơkâo anai kơ arăng. Rup hră adai lĕ lah. Khăm rơkâo. Tơdah ană kâo kar, yua mơ̆ ñu brơi la. Tơdah ană kâo ƀing kơpŭng, yua ñu brơi pơtâo. Ƀơi jĕ adai. Ta mơ̆n, ta kơ nao rơkâo, hĭ ta rơkâo, ta ur krao kơ arăng ta mơ̆. Ƀôdah thun hơwơ̆t, ƀôdah thun dua klâo wơ̆t, anŭn ta hrup, ta rơm dih pran jua ană plơi. Ta pơdưh ană plơi pla ta. Kơ ană plơi pla ta ñu ƀuh lĕ. Ta ngă mơ̆n ta hmâo tơlơi pơdah kơ ană plơi pla, ană plơi pla ta ñu thâo ƀuh anŭn lah. Anŭn hrup lĕ ta rơm dih, ta pơčrang ană plơi ta anŭn. Pơ ih dơ̆ng hiư̆m lĕ dơi. Ih pơblang lĕ ih dơ̆ng dơi. Kâo dơ̆ng păng ta dơ̆ng ih hŏ. Ƀu mơ̆ nơkă ta kơ sua anai, ta lĕ hiăp lĕ mơ̆n. Lĕ ta dơ̆ng sa ta bŭk hiăp anai lĕ. Ta mơ̆ anai dih ta lĕ dơ̆ng anai hiư̆m pă ta hiăp bŭk anai dah hŏ. Anŭn anai lĕ, yơh, anŭn gih ră glaĭ, samơ̆ gih khŏm ngă, anŭn gih mơ̆ tâo ñu anai ngă, anai ngă, anai ngă, gih anŭn thâo jing. Yơh, yơh. Ƀing kơđi lŏn čar lĕ, ñu kơđi lŏn čar. Pô ƀing yua djru bruă lĕ, djru bruă, ƀing đuaĭ yua lĕ, đuaĭ yua bruă ñu. Yơh, yơh. Ƀu thâo jing. Ƀôdah ih kiăng jing tổng thống, ƀôdah ih kiăng hmâo sa boh lŏn čar lĕ. Ih dŏ lăng mơ̆ hŏ, kar hăng Jrai ta khan lĕ boh ra, lĕ tơdăm lă, lĕ dŏ đôk ra. Anŭn yơh. Ñu ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, ataih mơ̆n dah lĕ ta ră ruai kiăng kơ hmâo pơđĭ lŏn čar. Pơđĭ lŏn čar, pô ngă lĕ pô ngă. Pô ƀing pơr, ƀing pơr, pô ƀing ră glai, ră glai. Anŭn yơh ñu ba anŭn. Anăm plơi, anăm plơi pla. Anăm plơi ta ñu ƀu ngă, ñu đuaĭ tui ta. Ñu đuaĭ tui ta kah, ta đuaĭ tui Mi Prăng anŭn lĕ. Ta khŏm đuaĭ tui Mi Prăng, đuaĭ Mi Prăng ñu brơi ta tơlơi tui. Ñu lĕ čŏk ta jŭ gih. Phun ƀai rơpă ta dŭm lĕ ñu. Lah hơmĕ phao ñu dŭm, ñu čih tơbiă yơh, mơ̆ng drŏng hră ñu. Ƀu djơ̆ arăng lĕ ƀu brơi ta blah ôh, arăng ngă anŭn lĕ gưl arăng. Lah.